Nyob zoo txog cov phooj ywg sawv daws thiab uas cov tub ntxhais hluas kawm ntawv tus txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav rov qab yuav los qhia txog qhov koj pauv koj daim duab nyob hauv koj lub program Photoshop na. Xws li koj daim duab koj thaij tau los tej zaum nws daim phaj tom qab no tsis zoo nkauj, los yog tias koj xav txiav koj daim duab mus rau lwm daim phaj las, lus Nplog tias phaj las no na. Ces koj daim phaj las los yog tias phaj thaj mab xab ntawd nws tsis tshua zoo nkauj yom, nws tsis tshua zoo nkauj no ces koj xav pauv mus rau daim phaj las tom qab ntawd kom zoo nkauj dua qub los yog daim phaj uas koj nyiam ntawd. Thiab tsis tas li ntawd tej zaum koj daim duab uas koj thaij tau los koj yuav coj mus lo rau ej kas xas los yog tias ntaub ntawv, lus Nplog tias hub xam khun xi yom. Ntawd tej zaum koj xav ua koj, koj xav pauv koj daim duab tom qab ntawd ua qhov xim xiav los xim phwb tom qab ntawd ua xim xiav xim dawb xim raws li yus siab nyiam yom, nws yuav pauv tau yooj yim. Thiab tsis tas li ntawd koj ua daim duab koj thaij los tau tej zaum daim phaj tom qab ntawd tsis tshua zoo nkauj, daim phaj thaj mab xab ntawd tsis tshua zoo nkauj, koj xav coj mus cia rau, coj mus tso rau tej daim duab zoo nkauj no ces nws muaj peev xwm ua tau yooj yim. Kuj muaj ntau tus phooj ywg nug kuv hais tias ua li yuav pauv uas phaj las los yog yuav pauv daim duab tom qab yus thaij yus tsis nyiam, yus xav txiav yus daim duab mus rau lwm daim phaj thaj mab xab ntawd kom yooj yim tshaj plaws, yuav ua li cas thiaj tau yooj yim thiab sai tshaj plaws yom. Ces kuj ua tsaug ntau rau cov phooj ywg uas tab tom los nrog kuv saib los yog tias nrog kuv kawm. Ho cov phooj ywg twb paub lawm los kuj haj yam yog ib qho zoo, ho cov tsis tau paub no los yog ib qho kev kawm rau peb cov phooj ywg sawv daws los yog cov tub ntxhais hluas tab tom nrhiav kev kawm na. Thiab kuv tsuas qhia dawb xwb ne, kuv tsuas qhia dawb rau cov phooj ywg sawv daws los yog tias cov uas nyiam kawm computer los yog nyiam ua duab yom. Thiab uas kuv qhia no mas kuv tsis yuav nyiaj na, kuv tsuas qhia dawb rau cov phooj ywg sawv daws xwb na, kuv tsuas qhia dawb cov phooj ywg sawv daws rau peb cov me nyuam Hmoob los yog peb cov tub ntxhais hluas kawm ntawv na. Ces uas kuv, nej txhob rawm maj mus dab tsi, kuv coj nej mus nkag hauv lub Photoshop na, mus qhib lub Photoshop tawm los. Ces mus qhib lub Photoshop tawm los tau li no lawm no ces koj mus muab koj daim duab los yog koj mus nyem ob teg ntawm no xwb, koj mus double click, lus Nplog hais tias double click, lus Meskas lus tias double click yom. Ces los mus nyem ob teg qhov ntawm no, ob teg qhov ntawm no ces koj mus nrhiav koj daim duab uas koj xav tau hais tias koj yuav coj los pauv li cas los yog koj coj los pauv hais tias koj daim duab koj nyiam nyiam uas koj xav kom tau coj los pauv yom. Ces kuv tab tom nrhiav tau kom tau ib daim duab uas coj los pauv rau nej tau saib hais tias yuav pauv li cas thiaj tau yooj yim tshaj plaws yom. Xws li daim duab no los yog tias yuav pauv daim sawv npaum li cas yom. Thaum tau daim duab los li no lawm no ces koj yuav mus pauv no ces koj yuav mus pauv no ces koj mus li no na, mus qhov uas filter no, kuv maj mam qhia kom qeeb qeeb mus rau cov phooj ywg thiaj kawm tau. Mus qhov filter no ces los mus rau qhov no, los mus rau qhov effect, effect qhov no, ces mus nyem qhov no. Tom qab nws tau qhov no lawm no ces koj yuav kom daim duab los loj loj, daim duab nws qhab nyaim los loj loj ces koj mus nyem lub control, nyem lub control nres tseg ces mus nyem maim lej buaj, nyem maim lej buaj kom daim duab no nws los ze ze. Ces koj ho los koj xav txav koj daim duab kom tau raws qhov siab nyiam ces koj mus nyem pum space bar, pum ntev ntev uas koj ntev ntev thaum koj ntaus ntawv pum nyab vaj ntawd na, koj mus nyem pum ntawd ces koj rub tau koj daim duab yooj yim li no xwb. Rub tau koj daim duab yooj yim no. Ces pab no yog koj yuav xav txiav daim phaj las tom qab no, daim phaj uas muaj xyoob muaj ntoo tom qab no, daim no koj tsis nyiam no ces koj yuav txiav li tawm li cas thiaj tau zoo nkauj no yom. Ces koj mus muab qhov saum no na, muab qhov ntawm no, muab tus xos ntawm no ces koj muab tau tus xos ntawm no ces koj los saib tias seb uas lub voos mus tam sim no, lub voj tam sim no na, nws loj lawm los me. Yog tias nws loj lawm no ces koj, yog nws loj lawm ces koj mus nyem tus npos, tus npos na, tus npos nyob hauv lub peb phim na, tus npos thiab tus los nyob hauv peb phim, tus npos thiab tus los nyob hauv lub peb phim los yog daim ntaus ntawv na, daim keyboard na. Koj mus nyem tus npos no ces lub voj ntawd nws me lawm, ho tus los no ces lub voj no nws yuav loj tuaj. Ces koj mus koj mus kam nov raws li no ces mam li thaum tau lub voj zoo li no lawm no ces koj mam li so raws li uas so raws li no, mus so raws li no, so raws li tus neeg uas txij li qhov koj xav txiav tawm na. So raws li no, koj mus mas txiav tawm raws li qhov duab uas koj xav txiav tawm. Xws li qhov uas los txog qhov no nws ib qho me li no lawm no ces koj nyem control, nyem pum control ntes cia ces mus npuab nrog maim lej npuab. Ces koj los mus nyem lub voj no kom nws me ces koj los mus txiav hauv no tau thiab no na. Txiav hauv no tau yooj yim li no li no na. Tau li no. Ces koj mam li control lub no, yog koj mus nyem control mus rau maim lub no ces yog daim duab nws yuav rov qab me lawm no na. Ces koj los mus tha xim txij qhov koj xav txiav tias, o, txij no kuv xav tau lawm no ces koj txiav txij qhov koj xav tau. Qhov no yog qhov no qhov xav tau no ces txiav txij qhov xav tau li no. Mam mam txiav li no na. Mam mam txiav txij qhov yus xav tau uas koj xav tau daim duab koj pauv li cas. Mam mam txiav li no. Txiav li no mas yooj yim xwb. Lawv thaum tau li no ces koj peev xwm mus pauv tau koj daim duab uas koj yuav pauv pes tsawg daim phab las los yeej tau dua lug. Txiav li no na. Txiav los mus li no. Yog koj daim duab koj thaij tag nrho koj tus kheej no ces koj yuav tau muab lub ntsuab ntsuab no, tsis yog lawm yom. Muab no los lwv, yog tias thaum hais tias yog koj ua yuam kev lawm no ces koj muab lub yas lwv no rov qab coj los lwv no xwb no na, yog koj ua yuam kev lawm na. Yog koj yuam kev lawm no ces koj muab yas lwv no coj los lwv li no rau xwb. Lwv li no rau ces koj rov qab muab tus xos saum no teb txuas ntxiv xwb. Teb txuas ntxiv li no xwb ces rov qab tau lawm. Maj mam teb li no so raws li uas tus neeg los yog tias daim tus neeg thaij mus li cas ces koj so raws mus li ntawd. Thaij mus li cas ces koj so raws mus li ntawd. So raws li no kom thoob plaws. Nyob rau hauv no mas koj txiav nws tau yooj yim tshaj rau qhov tias koj cov plaub hau, piv xwv cov plaub hau uas nws los zoo li no lawm no los koj yeej peev xwm txiav kom cov plaub hau nws rov qab zoo li qub los yog tias cov plaub hau nws ya, los yog tias plaub hau no nws kuj tseem tau zoo li no, ua tau zoo li no na. Nyob hauv no na, nws txiav tau li no. Txiav mus li no kom tau zoo no lawm. Txiav mus li no. Txiav mus yooj yim li no xwb. Tam sim no nws tab tom yuav los, lawv tom yuav los sib cob los yog li, thaum koj txiav tau cob li no lawm no ces koj control lub, control lub, control lub, ces koj mus muab lub thaam xim los yog muab qhov xim lub no na, muab lub tam sim no kuv tab tom muab lub maub no los, coj los nyem no rau, coj los nyem no tau li no lawm lauj no ces thaum nyem tau li no lawm no ces nej mus nyem pum preview tom no xwb. Nyem pum preview tom no ces daim phaj no, daim phaj tom qab cia li pawv li na. Daim phaj tom qab cia li pawv lawm. Ces pab no koj los saib hais tias ua li tshuav tej qho zoo li no, tej qho zoo tam sim tom no na, tej qho zoo no tseem tsis tau laib no ces koj mus muab tus no, mus muab ob tug no na, ob tug no yog ob tug lwv na. Ob tug no nws lwm nws yuav kho hais tias qhov twg tsis tau laib ces koj mam kho xwb no na. Mus muab qhov no kho no rau xwb. Xws li tej qho koj txiav tsis tau laib zoo nkauj no ces koj muab tus no, muab tus ntawm no coj los kho. Xws li tej qho hauv no tseem tsis tau laib zoo nkauj yom, ces koj coj los kho li no rau xwb. Los yog hais tias koj ho muab txiav tau lawm no los koj mus qab muab kho rov qab xwb. Li no ho xwb, zoo li tej qho no koj muab nws txiav tau lawm koj yuav kho rov qab ces mus nyem lub hauv qab no ces koj rov qab so no rov qab los xwb ces nws tau rov qab lawm. Ces nws tau rov qab los li no. Koj mus saib tej qho uas tseem txiav tsis tau laib zoo no ces koj los mus muab lub no so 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 rau xwb. Muab tus khaub rhuab saum no los yog tus khaub rhuab no coj los so so rau. Nws ua yooj yim xwb, yog tias cov uas nws nyiam kho duab mas nws ib qho yooj yim heev, thiab uas yuav pauv phaj las tom qab tau yooj yim xwb na. Npaj no los mus rau tej qho no, tej qho no tsis tshua tau zoo los koj muab so kiag rau xwb ces nws zoo nkauj lawm. Muab so kiag rau xwb, los tej qho no tsis zoo ces koj mam muab tho no rau xwb. Muab tho no rau xwb. So no rau tau lawm. Kuv rov qab uas lawv qab los hais ib zaug ntxiv thaum koj siv lub peeb phim no cov phooj ywg na. Lub peeb phim no ces koj yuav siv uas lub ntau ntau ntawd na. Koj nyem uas control buab no ces yog daim duab no nws yuav los qhab nyaim, yog control mus los maim lej buab ces yog koj yuav qhab nyaim daim duab. Ho yog koj nyem control qhaab tseg mus maim lub no ces daim duab no nws yuav nyob mus li no no na. Nws yuav nyob mus li no. Nws yuav nyob pais li no. Ho yog koj mus nyem pum tua lo, nyob hauv peeb phim nws muaj pum tua lo no ces yog thaum koj ua na, thaum koj ua lub voj no koj yuav xav tau kom loj loj ces nyem tua lo no na. Thiab tus npos no ces yog li no no na. Ces thaum koj xav txav daim duab ces koj mus nyem pum space bar los yog tias pum nyob rau hauv peeb phim pum nyob vaj ntawd koj mus nyem nres tseg ces koj txav tau daim duab yooj yim no xwb. Txav tau daim duab yooj yim. Ces thaum txiav tau daim duab zoo nkauj li no lawm no ces koj xav mus muab phaj los rau no ces koj mus nyem OK na. Thaum txiav tau daim duab zoo nkauj raws li koj siab nyiam lawm ces koj mus nyem OK. Ces koj yeej tau daim duab los mus tau zoo nkauj li no li lawm, koj yeej txav tau li no zoo nkauj li no li na. Ces npaj no mus muab ib daim phaj thaj mab xab los koj xav pauv seb koj xav mus tso rau li cas no los koj mus nrhiav tau hauv no. Mus nrhiav ib daim duab thaj mab xab los rau. Nyob qhov twg tau me ntsis saib. Zoo nkaus li thaum kuv xav tau mas nkaus nyob ze xwb. Mus nrhiav tau ib daim duab, ib daim phaj thaj mab xab. Piv txwv tias tau daim phaj thaj mab xab li no los lawm no xav yom, tau daim zoo li no los lawm ces koj xav tau coj los cia rau hauv no no ces koj cia li tau daim phaj no los ces koj cia li muab, koj yuav rub daim no mus rau los kuj tau ib yam na. Koj yuav rub daim no los kuj tau ib yam. Koj peev xwm hloov tau yooj yim li no xwb. Ces thaum daim duab no koj pom tias ub nws loj dhau lawm no koj control na, nyem control mus npuab rau tus T na, lus Hmoob yog tus to na. Ces nws, ces zoo li no no ces tau lawm ces npaj no koj mus nyem control lub, daim duab no nws control rau maim lub ces nws nyob ces koj mus nyob koj daim duab kom tab tom zoo saib los yog koj yuav tso li cas los tso koj tso xwb. Ces koj mus nyem pum ntawm no, nyem pum ntawm no tas lauj no koj mam nyem pum enter no na. Nyem pum no tas ces koj enter kom yus daim duab txhob pauv los yog txhob zij li cas na. Tam sim no nws tau daim duab no tau ib daim phaj zoo nkauj kawg kiag tuaj lawm thiab uas yus xav cia li cas los tau no na. Yus xav cia li cas los yeej tau tag nrho lawm. Ces uas thaum tau li no lawm no ces koj tsuas Tau ib daim phaj zoo nkauj li no ces koj tsuas yog coj los save cia lawm xwb. Koj yuav coj los save cia ces koj muab save ces thaum save ces koj mus file ntawm no. Tau li no ces koj mus save no, mus file qhov no ces mus rau qhov ntawm no. Ces thaum txog qhov no ces nco ntsoov koj yuav ua duab no ces koj yuav tsum nco ntsoov tias mus xaiv qhov JPEG no na. Mus xaiv qhov JPEG no. Tom qab xaiv qhov JPEG no tas lawm lauj no ces koj mus xaiv seb koj yuav muab save cia rau qhov twg, koj yuav muab khaws cia rau qhov twg na. Ces koj tsum nco ntsoov mus rau uas xoo los yog tias qhov koj save cia ces koj mus save. Thaum save tas ces koj mus nyem OK. Ces cov duab no mas koj txiav tau no ces koj muaj peev xwm yuav coj mus tso rau txhua daim duab, txhua daim phaj las los yeej tau li lawm, nyob ntawm koj siab nyiam li no na. Nyob koj siab nyiam na. Ces uas thaum tau li no lawm ces koj mam mus saib hais tias ua li qhov koj muab daim duab koj muab save tau ntawd seb nws puas tau no na. Ces peb mus saib saib puas laib rau qhov tias daim no na, daim no daim uas kuv tab tom uas pas tas kuv nyuam qhuav txiav kiag dhau los mus ntawd, coj los saib saib puas tau. Cov phooj ywg, nws tau daim duab zoo nkauj no tau phaj tshiab tau tib si lawm, nws tau daim phaj zoo nkauj kawg kiag. Ces vib thim uas koj yuav pauv phaj las nyob hauv Photoshop mas yooj yim li no xwb na. Phaj las nyob rau hauv Photoshop mas nws yooj yim no xwb ces nej cov phooj ywg nej ho nyiam no los nej ho nyiam kawm no thiab thaum twg yog tias nej qhov twg tsis nkag siab no nej kuj sau ntawv tuaj rau kuv, kuv mam li ho qhia rau nej ntxiv yom. Los yog tias nej sau ntawv tuaj rau kuv na. Thiab uas nej thaum nej saib tas nej ho tiv tam rau kuv rau qhov tias kuv ho yuav qhia uas kuv tseem ho yuav qhia lwm yam ntxiv yom, kuv yuav qhia lwm yam xws li yuav ua duab los yog tias ua duab los yog tias yuav kho, qhia kho computer, yuav qhia tej yam uas muaj teeb meem nyob rau computer ces kuv yuav qhia na cov phooj ywg na. Ces kuv kuj ua tsaug ntau rau cov phooj ywg uas nej kuj tau los saib qhov kuv uas kho duab los yog tias qhov los pauv phaj duab nyob rau Photoshop no thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias cov phooj ywg sawv daws nej yuav nyiam thiab los yog hais tias yuav yog ib qho kev kawm rau peb cov phooj ywg sawv daws na. Ces thaum yog tias nej ho tau pom kuv daim duab no lawm, daim video no nej kuj tiv tam kuv thiab kuv yuav qhia tseem tshuav ntau yam uas yuav qhia tau rau nej na. Rau qhov tias kuv yog ib tug xib fwb qhia computer thiab na. Xib fwb qhia computer kuv yeej qhia los tau ntau xyoo lawm, yeej yog 13 14 xyoo lawm ces kuv yuav los qhia rau cov phooj ywg sawv daws na. Ua tsaug ntau.